အာဆာတို့ရဲ့တပ်စခန်းတီနီယာဟာစစ်ဗျူဟာအရေးပါတဲ့နေရာမှာတည်ရှိနေတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်။ရာရှစ်ဦးလာဟာဆော်ဒီအာရေဗျနိုင်ငံမှာရေရှည်နေထိုင်နိုင်မှုအတွက်အလုသမားအဖြစ်မှတ်ပုံတင်ထားသူဖြစ်ပါတယ်။ဇနီးနဲ့သားသမီးများရှိပြီးတော့အသက်15နှစ်သာရှိသေးတဲ့အကြီးဆုံးသားဖြစ်သူအီဗရာဟန်ကို၎င်းရဲ့အရိုက်အရာကိုစက္ကန့်သူအဖြစ်ရွေးချယ်ထားပါတယ်။ Warahmatullahi wabarakatuh. Yana arar madrasa de. Ina arar basha. Yana amsaf honta ke. Ya bandi diyam nasno nya amsafullah ulire. Basha bandi diye. Gurfa ko bandi diye. In saati akala ham gar alhamdulillah. Saati akala hamim gar diye. Lekun saati akala gas kadi Allah gas siri Allah ulire ham gar diye. Yana ara bassalan randiti basha ya. Bassalan randiti basha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yugo ara feraz ya ara murabbi. Yugo da khayder wori giya. Allah rasta maza ay gidi. Alhamdulillah. Ya ada da se faradari kar deri ya. Ara am sab da se fahara zimma diye. Ya da se pehra kar deri ya. रोहिंग्या अरकानी मुजाहिदीन और कायद आमिर अय्यदिया नमाज़ेदा से इस्तकबाल करी वाला वाली है गेट और शादा के दे जगह इन्हें रिज़िया रास्ता नारा फारा कराအာဆာတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကိုလေ့ကျင့်သင်ကြားရမှာစစ်နီးဗျူဟာလေ့ကျင့်ခြင်းချက်ဂျီဟတ်အယူဝါဒကိုအဓိကရိုက်သွင်းနေတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်။ Motion. Tayari. Motion. Tayari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah ke dura. Alo. Bismillah. Masyaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.အခုမောင်းတော်ဒေတာမှာရွတ်ဆိုတဲ့စစ်ချီတေးဟာဆိုရင်ဆော်ဒီအာရေဗျနိုင်ငံမှာလေ့ကျင့်စဉ်ကရွတ်ဆိုခဲ့တဲ့စစ်ချီတေးနဲ့အတူတူပဲဖြစ်ပါတယ်Rohingya Muslimin. Bahasa bertulah. Rohingya Mujahidin. Rohingya Muslimin. Baji, video lo de. एक जमीन लगा लड़ी ये दे जमीन लगा मारो बिल्कुल चलो तो एनर्जी जी पे ऐसे पुत्र हासिल करी बनावरी को असली हाथ अल्लाह हम करो तो तुम्हारा शाबाश 1 2 3 बस